thun thu kan sir main shetir na poimo ang rang deuh mai soita lokila toite hei kapluna hi kanan sir zok na chanchu channel kan chol rei to sia ti in a ensinan kan han sir ani bermaya e kapluna hi arei lova bungsom ni le panga chau ania chu kan zo vele hianin thon thu thar ru thamlo pasal thakau zet mai chanchin azi thar nge chanchin kan ngai khale donia kapluna bungsom pani na poi pasal tha hoi sen le tokir phungthanga chuan lalmual aron pana akoi te po khoima tap khotlai lovin mani inlam threwa an hota diaka kapluna chuan a thian tha le amirin ber phungthanga lalmual ron pan chu salulom na in lal ina trangin alo murenga inchung aron lu dona amel an enchian hian thilom dan tur angai ru thiam deuh chi mai phungthanga chuan ani chu aron pan vuta i thamo kanau hote khai kalam kallo ho lotnen nangla lu kapuya ilo fu ang riau sia katu hlala ibeng athlen angai wangin inchung lama i han ti donang miang ti lelal ina lu chu arwalta a kaplona point azui thoya inchung an han lu chuan phungthanga mel mai awangin saluloma lo tlimmar poipa hote an ngoi ngal daka lalchewa chuan adan pa ngai te in khai kapasal thate jinga karin ber nangme lo loi ta chu kalom akal kim te kele ithuron hon tur ngaklel kan lo dak to sin kan nawala in aming that zo nan juk challu aron pu ho tabok nen zan in jong thu thale juk challu lom na jupui ka the sakche angai ta e alo tivara ma se anlal chuan phungthanga mela engkim achiar thiama atu keunan hetia ati masak lo hi chuan kapluna tan nuam donin a hrelo ani an ngoi thaplai chuan phungthanga chu aron ding vuta a mela thinrim na le lungai na jam tel rai chu tapmai eng chuan a chun fu hle a vai bel pak tal pa chuan khaile kha china ta pasal thadai veng tia chal ko khatlal thut thlamon tu tia nun thapa chet la ve to thin hian zan ina tan jong lom na thu karon hon sak thailo cheu ani bere he hun kan han tongkai ve tamek hi jong kalung hial azami kati aril ru aha ti hria takin a han thoka ka lalpa kan lal phu chop do thanga hian kan thu bil ru khri ang hrimin chet alo la a kan rem thukal ni na thu la ngai thadu talo chuan atukum cha lam min chonta lal do thanga chuan a meilak tlang ku nginu tra sial si kholal khongura chu punin atlang thup naya khongmun asa sak alonia lal khongura pasal thatela mi hring rong ra tia hrilfak anni ngai khamo lal khongura pasal tha poiza lomi ngar khaile pangji kate chuan khuwa anlo luwa ni tam lo liama lal khongura po an khothar hi kai turin aron thok don ti thu kan threta ani lal do thanga hian lal khongura hne na chuan zuang zol mi te chu ako in za ve tir atum ani oma hetia ada dar vek thei zongin zuang zol mi te chu ama zong ain thunun anuam don tila a hresariau ni in alang ani atita a chu an chanchin hriat chuan lalche wale amol kilte atilung nur ta hlea bo zuile an chak te reng nen anni aya do thanga alo chema saman hi thilmak chu ani hial ome anin rempui achina tun hi ni sompo alani lo nen do thanga cherang lutuk hian tu ngai mala ati tha thei to lova phungthanga vek chuan lal do thanga chuan in thu hla jong ka zom ani zongin hei han enla ka khomi za ve don ka chan ta don tina ani don asin chu ai zongin ka chhe choi tur kumni dang chu ka ui talo jok mai tange in lang hena chuan ithuron thlen hi za ta viau ma ila ka pom theilova atira kanin remna angkhan chia kaltur ang chu kumni atan kal jok ro se ronti to khai ti in min thla ta ani atile ta a lal sewa thinrim ading hnuaya ani ang bokin kaplona po makti na le thinrim na in abual nu ngal bul mol kilte po an sangmar ta hlea an upamin bon lenga pa chuan thupui aron lakai vele ta thunga bona pa chuan an chuti ta ka zongin do thanga chuan
tum anei ta ani tila chu a hriat mai lo mo lalpa lal khongur anen chuan kho in do ton taka omte te phota kan kholam ron bo hi antum ni in ka hretariu mai ka ti ainga po chuni sela antum dan malman talo ma ila kanin ven khau angai te donin ka hriat tak chuni kan unau poilal dang te po kan pun ve mai lo zongin kan mabak hi sutkuak ahar ta donin ka hri ani aron ti ve meka atu soi an han ngai to chen chuan chu chu thil thei ani donin alang ta hleya lal do thanga hian a chia choi le tur kumni mabak hi pek atum zui lo awangin in do nala achok chuak don ngein an theta hloma pasal tha phung thanga point chung an rin dan chu atrom hleya heti ani taksia chuan boiler then khatte an pun nge po angai don ti thu chu asoingun ta hle ma se an nam pui boiler te zinga hian lal do thanga pa lal do sa ta sathing zar kil pha an tam riu maya lal do sa ta hian boiler te hi anam pui lu sei lal dang te nor pui atan ti in lal tam tak chu a belung oin a khong choi ni khuwa po tuma a mai ngai tatlo he tu hi tun ma atangin an hreto thina lal se wange po hi tun main lal do sa ta hian tum ni lai aron som to ti te chu an hre chuak kor lo thei to lo poilal lian zual chiao naya om zong zong te chu lal do sa ta hian a be min ti hre tu te an nia chu ti ani chuan do lak pui tlak tak tur poilal lian deuh som mai tur an hai chamta kapluna po chuan lal do sa ta te pa fathil ti dan ten om zia chu aman thiam chho zela ma se a huai sin na le atum ru na hian atu hla kha a so sun tir chuang haulo lal chewa chuan a enga po chuni sela anni pa fine an thunun lo kan nam lal lam hla zo ka om te tal zong phungboma kan so manga fawang kai ma nge hian indo na chu kan pu cha angai ta ani man hmuwa kan chet ero angai dona abikin pasal thate chu ol thei in om don talo ati nual taruya hemizan anti ti hi salulom na boruak po tiang hian boruak nuam lo takin abo khuwa laldo thanga te pa fa nek tura man mo thei ang bira chet lak angai ta hian kap luna po anor na ngal hle ani rol thar kap luna thangwal nal tak chu wal khatna jongnal taka po per ania chu thangwal chuan atum ber lal chewa chia kuwa laldo thanga chu chiang takin phi o ani to kha awal ni na po kap luna vekhian ahan kam le ngata ma se ti hian kan thriat angin tum ni na atana athangwal ero laldo thanga chuan alo dai perdu talova zongzol committee chu akum ni chia choi tur aya laldo thanga chuan achu phal talo tlat mai he thu an pasal tha phung thangan aron hon tu ka hian lal chewa chuan lamkal tirin triau chaka an nam pui poilal te zinga lian deuh tu emotak be sei turin tlangwal som atir ngala soito angkhan triora thanglama poilal te zinga alian dian la laldo sa ta te pa fa wanglai mangmek hian an lam tanga an siam to si tuna angat phe hi chuan lu seilal an du chu an thu hnoya an da mek to thlata he mini atang hian ni lengin kapluna point fun pui a er tangata a tho don thu ero lal chewa po a hril ngamai ri lo phungthangala engkima lal ai owa thok thin ani si awangin khochaklama lalin atir te zinga akal sia ewang hian kapluna hi ama atho zong angai don tatlat ani zanri bar khamlama kapluna chuan lal abia lal chewa po chuan ngoi te pasal tha ingai to chin deuh zong angai omasin ei kan pasal tha te zinga ikai zawenga tana kada ber phungthanga le athrian tela chakkholama an liam sia an heti lai hi zongin khuwa hian umha dam talangin khuala ven ngal ngai kan ni to si awangin i chua hi rem katilo tario mai kati ani lawata kale i kalui don si chuan hei i thien thatak takte an la oma anni ka khotlang wal te hi koi khat zatal zong shroi to khai laldo thanga hian tum anei to tila kan hai to lova tuna la lalngur nen hian khonaya anin sa po vatona wangin kan khuwa po hero san hial kan ngai hun a mai thaidonin ka hriat chuni ati zoi sapa ka pluna eroin atum so son atum lo hleya an tu hriat tangkhan do thanga hian an khuwa te chu adim lo le zual to don tila a hre phave vekani
za takin lal che wa chu han en rana keile ka khuwa te himna turatana sul isut to na zo zai hian kalom atikal kim te kele lalpa kanun na atana poi turla min don pui zia ka ria maro chu lal do thanga hi kuphunga te thang hlana azik dan lojuk thli thlai turin kal kangai ni ka thian te chuan khuwa hi khau zokin lo veng ta zok sila midang ka shoi zongin khoveng him tu tur tlangwal an tlem lu tuk da ange ati tatlata atopa zonglal che wa hian amizia resa nen adang zo don lo ti a hrathiam veta a ngun takin lal chuan phim khur turin acha lom loma asilai hial te chu keng mai tur chuan han tura ma se ka phluana lusei pasal tha azunga feimang thiam chungchuang hian silai chu khoven nan da turin atita ani atuk jing phim fur fem khothiang takkara lusei rol thar chu achuak ta a atumram thlennan hian mipa nga in nikhat le chawmakal an bantrok line ka phluna tan hala velem lo emini la hian khothim chak to noya zuang zol khuwa an khoram chin chu akaya ma se ka phluna hian ruamana dang ane wangin an khuwa hi achun pelta a pasal tha phungthanga te soi angkhan an khoram chin a hrechiang bok nen chimkho mual thazet an khodai maya tlang hlom thale tui thatak a omna chu alo eng ruya chumun chu lal khongura le akhuwa te in ben belna tur nge chu ani ti po a hei ta haulo athin rim in seru chang fak chuan atuma anorna zual ta hleya he khomun sa thara hian alu atu tur lal khongura pasal thathen khatte po buk zarin an om ti po a hria ani kothim ri noya chuan chung hote chu a han chian ngata an ho tu pa ber pasal tha pang ji ka in lapuk vel thom po a the chiang view mai pang ji kala chuan anaw te chu mei pui a che tir lua an che vel reng renga ral veng da in sapui i lo lo thon thula an fim khur hle ka plona chuan chetlak ngei tum chuan ave zui ta thama pang ji kale akoite buk mun nga laya bok thlia te chu ral veng te tomna shula abi chiang khatta ral veng te la chu an vain mi som lai an ni ti chu ka plona chuan a hreto ani a chetlak tum khatnan api maya thingzar ban pilvel sanga thural veng chu a han hnai sala chupa omna thingzar chakchi lungpi atanga a han zuan thut mai chu chupa tan chuan lo mu man rual ani talo chupa tlanol chu a feimung chuan a han hlap rak ta thota lei an thlen rual deuh thoin a fei hriam lampo a vai ringal fu mai boka chupa or chu thisen per chuwa in portuam khopin a kongal hoka a soksol chatkau hok atanga a thisen hor zui bor thom chu pangji kale a koite chuan an ron hreman hial mai pasal tha pangji kate chuan an nawa te thot thoma khan thil diklo om ti an hremanin an ron pan rang hlea he pa hi a orchet chum lek chunga alo thal der hian hetiko wa che rang hi enge ani ang ti ngai tuana asiam sak zui ta khermai pangji ka thin ur ain so sangal ka anaw te po an ron thlen kim to awangin an che dan tur a aupui zui ta zata pangji ka chuan anawa hliam om dan chu sapui hnu ma niarin na anei nge ya ma se aruang apuson mi alo hian angai tuana ati phir zui ta riau mai anaw te ho chu phok hruin han en kola naw te u he sapui hian kan naw buan thanga hi anuk son man lo ni in alanga rang takin a khan tlak kan hol chungin ami se be se hian aronin lan zui ngei po ka ring ani khale kan mi te pakhat nun na chuan sa le ral nun na za a hene tia in chal khuwa kan ni ngaya khonge tlangwal bona phuba chu zan in nge hian i han la donang u khai ti le bona ral ven na bial huang chung tlak lam loka an khotui khur atana an hual lok kor atanga tuiron pu na lampan chu arwal ta a anaw te point helam hi a khan tlak na om bera an ngai awangin an zui haka ma se kor tui na pu na kar an lu chi tia hian an tum lo thilin arun thong le ta an khothar thut mual atana an haulok tlang chung zol du ra chuan rohung thialo a om nuala
chungro hungri tuar thom chuan pangzi ka koite zinga rol thar deuh te chu hlona a siam sakna sata hle pangzi ka po makti takin amei cher thlar enga aphung humen kur tamaya a koite zinga naw deuh te phei chu anin hor khom ti tamaya pangzi ka thinrim chuan e khai kan ko thar lai ala sadot taya pa in arpui hlui sen atlung zan phua to a khuana tha mun ailo tak kan bo lo tila a hretu in nilom ni konge kan sapui huang tau che je tho danglam tak chu a mel mula achak om hrim mai ka ti ka kai zarun veng zo thang inni ange khan ka nung ron dol te u khai ti le thom omna lampana tlan chho chu arwal ta a mautlon som po an la thleng lowang tia ero alaya tlan mek pakhat chu atlu thum le dopa an han en chian nak chuan chu pa lu chu alo bung le reng to abulat lan te la chuan anin karpen nga vel ora in hlatsi zatuai lu ron throi chum der tu hi an muman der lo maya an ho tu pa pangzi ka awa an orol to pa an out thom chu aring rum hle pangzi ka ron let le po chu aron thleng thlarang hleya an nawa ruang lubung reng tak salam lo khurzi arlai aron mu chu amakti akhur thei hial mai zatuai lu chu alo bodai mai boka ama khoi tu nu ma omla mu chu tu ma an omlo zatuai veilama nimne hruijam then khat vela thisen farle per chuai te ro chu an muwa ma se tre khat po tre man lova zatuai lu abung man hian sapui chetna ani to lo ti chu a hriat ti riau to mai pangzi ka chuan amei cher holin heti te kheramin han chai dan hi zong adik talo top mai ka ti naw ti u hei ache dan mang han en hian sapui la ani lo chuan le helai hian huai rong ra jetin ro arel ani ta khot himo man mo in siam ulangin zuang zol arang taka kan tlan angai ni ati tange ngeya heti anin hamboi le la hian ka phluna point amilu khai la thi far tlak reng chu ala khai zui ta zela anni ho ron kalna lam turnia arin na lam mardai lama alo tlan khalle man khiau to rei nga ngai talo chuan pasal tha pangzi kan ma aron hruaya anunga ami tha tak te ruang pani kha zonin anaw te chuan an ron zui boka chu vele ka phluna point an ma zona atana chetna hun tha alo mel zui chata kon zalai an ron lut le chiatia anni hovin kong an sial sop ko phei rai lai chu atan tlang thiak tamaya heti an kong sial nuam zet to tan tlanga tlan phele voi thini pangzi ka chuan amei cher thlar enga pen som nga vel hla atangin aron mule voi thina anaw te chu ding tura a han thil chiatia thil engemo ritlel lo takhian a mai chu alu po her sok khopanain aron su tabur maya alu hei atluk taplai chuan anaw te hlau thlabar an tril huka an ruang zon lai pani te po an thlau zui dop tamaya an hotu pa ber pangzi karon zimar le chuan amaya thisen luang zui chu han tuai thoka abul maya annaw thin hunung jok zatuai lu lo let rang chu amuzui tamaya amaya la zatuai thisen te chu alo kaina sa in athang huam mai boka anavalu aron vom tu chu huai rong ra zet ngei kha ani tila arin dan nget ber chu ani to an hoilet le chi chuan anaw te ho mai cherpo keng mu mal to lova an lo tom ping chal lai chu amulea ama po hlo nain abual na sat to wangin han awa thupe tur point chakna anei to der lo nung tolin ain sa seng thei rama anaw te ho tomna han thlen chuan konu zangai te khai pasal thamhing ko tia chalma ni ila huai le raw te hi zong kanel mi vanilo chuan le tin a phun chuak supa ka phluna po atomna thingzung thlar phena anui sak saka a chet lak dan fu ta zet chuan lal khongura pasal tha pangzi ka chu an ko thar luangum lovin asiam ngei don ti chu arin dan chu ani chuti an hlau thlabar tom khom to po chu la thon zui tak zela ala tum ta hleya a tho thumna atan ero aruang man na po awal fel le khiau to ani ka phluna chuan he muna hian lal khongura le ami te tan mun a omlo zia lantir le in pangzi ka te ho chu avele ngata an tomna thing zung le an kong sial sir vela hruizam kara
han lu khung le chu na tua rak thom aring le takher mai tun tum jong pang ji ka mirin ber trial chinga chu akere ka lain tlak lam kora anu thla thom arap thlak rem rem hleya ani la chuan min chan ru chan tlak kala ome tia aw chungin atrap men truo to maya chu vele ngam lovin anhan haka ma se kor chekara chinga chu alu lei vit zongin alo thal le man reng to anhan en chian chuan dum kara alu in pumpil vek chu alo ke du vek to maya aban ru le akeru la atlia ka vek mai ama nuk tu la chu sakol nge ania mi ring ti la chiang taka chui zui thei ani le pekta der lo maya ka pluna hian kor atang hian among lama ram sui rin chanin akai san dai awangin niak nu reng mu tur a om lo pangji kamang ang chuan naute u he huai suak bak zethian min ngam tama main alangta e tuna jong eng po to huamin zuang zol lampanin tlan kan ngai ta tak mevani ati loi ta ruta chakhei angbera an tlan thum dur thom chu kaplona chuan ki varin angai tharenga an nung loka chon chet la le mai du to lovin azui le ngat thung zuang zol kho ero a hlat lo awangin an kai thuaya khuwa an han tlan lut ta chu lal ina an lulut rok mai lal do thanga rui mutui lai ron har zuk chu alung oi lo hleya ma se adolak pui atana mi trangkai ni tura athlem min to lal khongura pasal tha pangji kale akoi te chu ati chengam chi alo pasal tha pangji ka chuan a chal ti ngala rum el ula melin lei kam do tlangin chia khuwa kan koi za ang chu ti lain ikonai tlang rammi te lu mun chu khu atan min lo ko mu lek animo he huai hi nang le i pasal tha te chuan sungam lovin keini hi mathea min mang tamai hi kantan lung oina chi ani ta hau lo mai ka ti ati khur tamaya do thanga makti chu ameng har ngal ko ka afate chu tir thuain pasal tha kol porole an khobil wal upa zapiang ate chu akau tir ta ngala khon bol te po acha angin an fate chuan an kau thuaya mitnoi nap chungin lal ina zan lai pel lam to anin hor khom hi an thom po thup sen ani to lo pangji ka thinrin in ro sala chuan tongkam la adu tui lo sot ta hle maya anaw te zinga pathum lai achan ta der chuan ankar ati chevek thei ti po a au puina sa hle do thanga le amul kil te la chuan chulai mun chu huai emo sapuin emo alu lai la an thasi lova an khu atanga chilchak phak le ka hnaya om chulai tlang chu mun thiang lo ani lo zia po an soi mol renga zapiang ero adiau du to lo hlea anthil ton maksak pui le thi na te athleng ta hial chuan engkim chian na aril ani ti chu atran chan chu ani atopa jong do thanga chuan enga po chuni sila helai tlang hi jong khosana atana ke point ka hual lok ngei ania athut munala kan pasal tha te hial hian sa te pelin ri mun la an sual to thina sin chung hunala engthil thalo ma la kan tok ngai lova akai khan la ral chan khan tak ani loma wangin khothar sa nana ka hual mun po ani e kati khamo invan toina ero poi kati hleya naktuk thim chin tiklama jong ka pasal tha tenen sadot ruain han chian le ta ula tha ome in beng dai sham langin nangdi le keini jong thisen khatrin nitalo ma ila inzom na thuk takin asui kan ni to nala i chat lo sham teng ukhai ati awangin pangji ka po ain beng dai thei ta shama atuk lama do thanga tiam angin kol porate ho an thok ta thunga an ru man na fu to zet durun khoi dang lam vek thei tu an khodai mai alal khongura khothar tur lama an thok ta hloma an thlen hian engma danglam le sapui nu mala an mu der lo maya pangji ka te ho laka ron che huai emo samak tak emo chet na nu ma kha langma se akal zel na le asu nu la mu tur om der to lo kol porame po chuan helaya sa pela an ri angun nen an boruak ton mak ati thu asoi ol lova an sadot ero in thei topin huai thlem na le biak tlon na thoi bol chu anei ni leng thakani heti mek lai hian ka plona point
khothim chakto zet kara zuangzol khodai marlama kulhnoi lama korkotla chu lu poin alo hreu ve meka akhu hi zong a hre chiang bok nen rei tak boi talo chuan kulveng tu te chu apal tlang thei ni rang takin khodai tlak lama aputla a in then khat kom kara no pang thla eng lom tur in hor lai te chu ave pheita da a mi pano pang pakhat chu han pom chata dailama chak takin aka hup sak chungin alu puita a kor pakhat chunga alu pui nu chuan khaile taite ka kam hril tur che hi longai thlato khai a han ti chau tia chuan no pang se phung lai rual lek chu lavin a trap ti maya chu vele kapluna chuan atina don lo ti te lal ina atir mai chau don ani ti te chu a han hrila akuta chuan koi tha fashan hi a han me bel ta chata no pang po chu ama mantu mel mulo ma se athla amuang zui ta thuaya kapluna point ati tur hrilin khaile taite inlal ina chuan tlan ngal nal nalang che ati zui sapa no pang chu korkama alang chuak nola athu cha thlen tur a aliam ta chu athlek zui khiawa kapluna let le ta chuan kul chunga alu to wangin a omhun asanangai ti hrein tlaklama dai mun chu a hel le a khochim lama anau panlaya anin biruk siak thin na khodai lungpui in chir khep khup lama chuan alu chhota ani nilenga lal khongura pasal tha te thi na hmuna tap kol porate ho chu an ha bok nen lal ina do thanga chuan zu alo juk saka an thu po ain mule deu to bok nen pangji kale akoi te po an zu puilem kai an phur le to viu mai lal do thanga chuan sapui te jinga hian hoi suak bak takin a hruai emoti tur khopa che dan mak danglam chua ching hi an lo om to nga ya kan ma hun lama po hetiang sapui chuam mi hringlak chingla kan lo tok fo to thine kan sadot point mun thiang ani thu a chian non le ti kha hria ulangin tunchina zong in tlang bo huai khi a thiang khi au to kan ti tiang ni tam lo liama pasal thadang tenen inlal chomin in ron kai to anga chu huna chin chu lu seilal dang tele poiral te dawlak kan tron mai don ani hei ka pasal tha te la milu an khailo na chin a rei don dona zuangzol khomi tela anlal po banglova kan thun huai to anni awangin lu seiram china lal in koplo om ber ni thuai hi kadu ani ati veilur lura atu soi thlop zela lo bungat ngat amol kil tela an thu arwal hleya pangji kala an betlom thiam bok nen pangji ka hian konhi pasal tha ni kop vel chu anom dan tur angai tu na sahle ani heti anin koma zupi dot za a an phur hle la hian an valupa zapianga chu tu emo hian aron kova pon lama achu vut lai chuan pon lam thom po athum deuh haka lalle khon bol le pasal tha te chuan pon lam an thlek ngal huwa pon lama anin horiau hian kol porangai po ati thachi alo reilo te avalupa zapianga chu aron luta zapianga hi do thangan apem pui valupa bikha ani zapianga chuan an khomi ni sa pu belale afapa se phung lai rual lek za thonga te chu aron hroi luta lal in levei tak do thanga chuan chutia khopui pa po ni lo le a khomi che pa fa an ron loi tamai chu alo mel tur hlea ma se valupa zapianga chuan asil ruk sup nuwa chuan akutin aron hui ta vuta pu bela chuan za taka kun chungin lalpa lo theilawa in kan ron kai pa fa tamai hian ipoi ato lo ka be se ye hei taite hian lal hena min hruai ro ka pa ati tamaya athu hlala kabula asai du der silo lalpa taite hian inena thuthlen du anei nge ni akumpu lova atong tariau hian ka ngai reng ati thalove ati ta a anrui phur mani ti lam hoya lo tong mar te chu an ngoi ngal duka do thanga po ading peu ta ula ko nge naw pangchu kabula ron hroi te ukhai ati zui suppok valupa zapianga chuan aron kai phei data abul an ron thlen chuan khaile taite ithu hriat te chu min han fa to khai ti in do thanga chu aphun supa ni pano pangchuan do thanga beng do du chu zoi saphian eng thu emo han thrila
do thanga ron hoi chuak le mel ero makti na le thin urna hlir chuan a bual chuak ngal vekani do thanga chuan amual kil te le pasal thate chu a thlek vuta ring bung mu thian khai heno panghian zuangzol khuwa hi imei koi zat aya ni rei i omchil tur ani love chuti lo zong tun atanga ni thumna hian imei koi masaberin a rin saktak che rol thar dar luana lu chu i banglai pon lama son salutarin ain taranga malcho aya sumhuna anubu kemtla chu abar don ani ati ani chumale henau hian atir tu mele pianziala asoi thiam der lo maya ama turtu chu rammi nia hriat nala anei ve deuh nge ni kha apangla urkai hluai maye atiki kvun maya ama ngei po hian henau pang thu soi hi aring lo na sa hle ti te zuangzol khakulla sa zu point asu ong don lo ti ngai dan anei bok nen anui du da zui hle amol kil tela avan karak zongin anui thler duai tamaya anni pu belate pa fa po chu pona the chuak ro tia aw polte an ron om ta hial an pasal thate la chuan an khono pangte chu lalle a khon bol te ti tuilai ti boya an pu thluti ti tamaya apa pu bel hna chuan kan lal that azara tu boi nei talova in chuak ta kha lom hle to ukhai ale pek a om vai zongin salam hial in choyanga ko atanga no bo in tok ngei ome ti ten an vawin an aw el zui luaya lal do thanga po anui uar bera atanga ma se hem pano pang ron tir tu an thra chiang lo tu khian lo om le thi na nge chu a kau nai tual ti chu an thra chiang lo hle ani kaplona chuan do thangan athu cha apal zut hle chu a len na tur aruam han fel diam to a ami pano pang tirin do thanga abiak zana tanga ani thum na zana chi kul nuai korkam atanga are po chuan aron wak lut le tazal zal mai le zan lai me thing tu vut fim hun ani chia atum mun lam zolbuk lama alu chota chuan tukum mit nei angmai ani na chu amang tangkain ama ti boi tu om lek laka hriam lek po ain pe hle muang changin zolbuk bangkil tin chu saru sui zum hian avit ko chat tamaya chutianga keite angmaya thom chu lova zolbuk avel thiak thom chu tu benga ma ala hriat chi ani der silo ma se abang vi ong atanga zolbuk chung mei vam sen hiam thlara chuan amidu do thanga mei ma saber fapa darluna chu amuta ho lo maya emi zan hian darluna hian anum samlo chuan lamin inlama ariak ani ome chuti amidu amu tak lova chuan zolbuk chakloka inatanga zunram thiara ron chuak chen tela ven an ngai tario maya thom dim takin lal in lam apan lai point thla eng rui noya kom kar lam a bel thla chata do thangan an lalpa ngur pui pa in ngei alu chu tak lu ka pui chu han kaya lal in kong khar pui a son tol don lektia ero har sapna atok ve tatlat sumhuna ar pui no shuai aboma an hun chu atik deuh tlat tamaya ano te chu a thla zapin atiral khel le thin kaplon room ta chuan in pu chu in han ven dan ala ran nok sak tak zong inni omasin ti le chu arpui omna bom achip lama tanga po tre chu arwal ta mia arpui tik le chi chu a han tham ai ngal tura chu vele a be seilok ange in chunga tanga ron tlan chuak thom a hre zui ta zata mit kapkar leka amidu rol thar ngei darluna akum rual vel tur chuan kongka pui chu aron son tol shaka ron chuak chi alovin athing thuling ken chu arbom omna lama chuan aron rol masa a aron dak lor zuaw boka chu vele poi hovin luan kola luan hriama tia an soi huai kapluna kutor tep chu a pheta voya darluna thing thuling ken tlangal toppo adongpa chap mai boka darluna tlutur zoi nuang chu apom ngal vo a angong chu sumdar huaw chunga chuan anga sakte te nuwa azai sakta bor maya a soilok ange khan sumtlang bial vela bu kemtla te chu aka khat hung khop chuan a bara alu po apa banglai pon lam salusang luro antar thut zinga atar dak tawa mai
atak salam ero athisen farami lovin dai tam lama apu chuak zui mia kaplona hian an khomar lama kulpo aput bosan lea aruang putak po an khomar mual kho topa lengkir sang zeta athlakani ati tur ati zotanen khochua daya a hel tanal nala adu na huna atom fillai hian khovar tur kol eng masa po khochakila a eng rei to ni zuang zol khono pangte jing tho masa thom a thalea arpa khuang thom po veng chak atangin veng thlang lama aliam thlarai raya vokpui no shuai rualte po nute buthen phelo plopa man mo in dai tam lut masa te ek thlau chu masa ni tumin an tlan phedor dora sumuna bu deng thomin azuile mase heng thom zong chil bo thei khopa mechemang ang traprol chuan mual veng aron luata a reilote akhonotin mang angin anron tlan khom tarui rui zanlama zupui in chopa lal inat leiwar deu tho kol porote pangzi kale an koi te po zalbu ka tangin anron po chuak zoi hi ani bermai laltual anron thlen chuan do thang mei masaber tlang to ki mang angron tlan chuak chu nu hovin an lo chel lai laya tlang to ki chuan an banglai pon lam sang lai ber nuai maya afapalu intar thi zu chu a en ngam to ngang lo asum chan ve deu tho chi ma thi sen lo tling pu maila chuan a thron em awangin a au kha ania tuna la pon lama mi pui lau thlabar tlimhur rak tur te mitfuk na chuan atha ati zoi ngal vek mai lalpa thote khai hei kan chunga engthil sar thalo tak nge ni ron thlengta la chu tu tan ma fi mi ani donin alang love tia mol kil upa te au thoma chuan do thanga po la pen trong pai ang chu chuan aron tlan chuak pai chu chuwa do thanga chuan atuala asum hun bangpon lam sang tak thira lo tlimhur ami te chu ahan mu chu athin arim leya an nena chuan a eng aya chuan nge ni kasum hun bangpui ngot chu thlir cheumo ka khuate hi in zawai hian huai doi at na raw chuan a thong ta cheu emni ti na au ta tura mol kil ponga pa chuan lalpa kha khalai kha ento khai aron ti ba tanaka chuan a ko na lam chu han thle kuvuta chuta athil mu chuan mumal nei lo khopa thinrim le thinlung nain asiam ta ani pasal tha kol porote pangzi kale midang dangte po makti ka ho chungin anding kho lun hloma an boruak ton rap thlak zet chuan mumal nei lovin asiam hlom ani bermai laldo thanga berla chu alal puan thlau mevin tuala au chungin atlan tre ruaya afapa upa berle ama chun zeta ami ji angpu darlu na thi dan chuan amani thum kal sia mi pano pang thu soikha athin lunga achunon on ani tabermai kol porate ho in thing harta chuan darlu na lu chu fasuar te do in anhan la thla a anhan enchian nak chuan pubela fapa mi pano pangin asoi ang chi khan darlu na ka chuan bu kem hlir alo khat vekani kol poramakti le lo ruk na nei tlat to chu azupui thing la rui po chu sachang lovin a har ko ka anlal do thanga mang ang tlan kol chelbe tuma lo phu sapol tela an au tuar to do thanga mei koi ho tela an rak teng tunga heti lai hian zuang zol khomi bil te ro an thinlung chung a hlimru veng to thung anni ho ngai tuana chuan tuna hian kap hluna ala dam thu hi upalam te le puitling chin te hian anin hril hrevek to a heti a chetna aron lang tanta hian an be seina mei mi to po chu chem nunin a tan le chi ti chu an mela alang thei hil mai he an be seina hi tuna thil thleng nen hian a inzom chho vekani ti po an thre thiam veka tuna me hu chuan reilo te a an zalen na tur kol eng moi tak chuan angak mek to ni in an hria ani